Миян вӧліс кык конюшня Гриваыслӧн. Менам мужик вӧліс конюхыс. Генялӧн 30 кымын во, наверно, вӧліс, мыйкӧ тай сійӧ уськас нин сідзи жӧ. Сэсся тибӧяс эшшӧ, сэн томиникъяс да. Сэсся мый сэсся. Вӧлі став волыс уджаліс. Сэки пестӧ вайиныс ведь вӧлӧм ставыс. Луннас кымын мыйкӧ пестӧ кыскавны доддясяныс, а турун валӧдчам мукӧдысь 12 волӧн. 12 волӧн лэччылім турунысла. Вот. А заврагыслӧн нин асьныс вӧліныс, нин завраг улсӧ пуктыліныс да, нин асьныс сэті кыскасиныс. Ой, кыдзи сэсся висьтася ме тэн. Менам, ме кыскаси, кор доддялас меным, доддялытӧм тибӧ дедушыд, пуксьӧдас да мун, кытчӧ кӧть мун, кытчӧ кӧть тӧлӧдас вӧлыд. Сэсся кыскаси ӧдйӧн дыр мыйкӧ, зайчикӧн ӧдйӧн дыр кыскаси, зайчик нима. Сэсся летунӧн вӧлі, летун вӧліс кыскаси. Сэсся гордӧй вӧліс кыскаси, тӧлвыд. Добрӧй. Добрӧй. Став сикас вӧвнас кыскаси. Вӧвъяс менам ставыс ёнӧсь вӧліныс кыскасигӧн. Потому что вӧв бӧрсьыс колӧ дукот жӧ. Машакӧд жӧ кыскасим да вӧвъяслы буканта джын зепъясӧ босьтам да лэччӧдам няньсӧ. Конюхыс мездас, конюшнясьыс, дом понсьыс да. Чукӧстам да вӧвъяс асьныс петаныс да доддьныс дінӧ сувтаныс няньтӧ сёйны. Уна ме, уна и вӧвнад вӧдитчыны эшты. Ӧні вӧвъяссӧ аддза да синвар петӧ чисто. Синмад чисто петӧ вӧвъяссьыс.